Ragazzi benvenuti nel video innanzitutto come l'altro che ho pubblicato pochi giorni fa vi lascio in descrizione il link del canale del mio amico con la quale ho fatto questo video Quindi mi raccomando andatelo a visitare Spero che questo video vi piaccia perché come l'altro appunto ci siamo divertiti molto nel farlo in quanto questa potrina è veramente strana Quindi non vi rubo altro tempo, mi raccomando divertitevi Fede sei tu qua No fangiretto Ci shotta lo sicuro Madonna Tensione Aia aia Vado a vedere io Oh eccolo Stanno indietro indietro Non ci deve essere nessuno Ah da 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 Ok ora ha paura Spaccato la faccia Intanto sono arrivato a 6 kill Nel vignore Calme calme The real calme Non è vero non è vero non so molto Oh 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 quello sta morendo intanto eh E' un bite No ma c'è pure lì si Comunque i shangler ce l'hanno con noi eh questa cosa non... Guarda guarda Oh no no Si Guarda le dodge Guarda le dodge Guarda le dodge Guarda lì Come stiamo pushando Sono in difensiva Vai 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 Arriva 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 Vado veloce No chiami l'amico Chiami eh Il Il Lo Lo Vieni qua Lo prendo lo prendo lo prendo E' morto è morto si No è morto si Ma che cazzo Ma cosa fa ma che cazzo fai Ma che cazzo fai Ma che cazzo fai Rai oi rai oi rai oi strada Imination Ma muori O-o-o merda merda Allora Qua ti sciacca C'è così eh! Qua' s'ha morto qui Sta cazzo in stessa Ma che è vero No, si pericoloso Vai c'è shago Vai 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 così Ah mori Addirittura il dive violento qui se va Eeeh così Oooooh Mamma, mi hai shottato Bravo, Wukong Bravo tu Ho fatto pure quello Ho fatto pure quello Non spaccolo la cipolla tesa No, non mi ammazzo Tu scherzi col fuoco Scherzo io Vai, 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 addio Non avevo la mano però E noi siamo al 10 Guarda che bello Guarda che muore Ma vaffanculo, ma un dato Brava, Riven Sei buttato in mezzo a 5 persone, complimenti No, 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 ti prego È morto, è morto Vaffanculo È morto No, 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 no Vai, Katarina Te salvo io Sì, tu mi ha voglia Pure se hai due livelli in top Che dai però Se mi rompe i coglioni Arriba, arrivo, arrivo Arrivo Sono morto Lo scacciati Eh, c'è sta merda Vai, vai, vai Muori, merda Muori, merda Ha fatta sulla copia Ha fatta sulla copia delle cose Arrivo Vai, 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 vai Ciao, ciao ragazzi Ci muore, ci muore, ci muore Ma chi che ci muore Muore pure lui Oh, che merda Eh, però Sono botantini Nooo Ha silenziato Ha sbattuto sul muro Tranquilli raghi Vai, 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 che si vieni C'è un rotto giù Cazzo, sorrende Ma che sorrende Oh, shit Eh, ce la farai morire, sin de cristo Non ce la farai Ah, no, non ce la farai Dammi la sega Vai, vai Niente, tutti immortali qui Eh, muori Oh, guarda Katarina Che ne abbiamo Fa tanto Distruggere Emilio Ma su tutti i tank Cioè, su chi cazzo Avrei andare Eh, boh Cioè Che muore questo Non muore E la madonna E dai Nooo Buono, buono Abbiamo vinto il teamfight È spawnato L'ho desciotta Mi distrugge Lo faccio, lo faccio, lo faccio Lo faccio Cazzo Cazzo È morto È morto È morto Sì Sì D'altro, d'altro Prendetelo Oh, oh, oh Vai, night Tutto È morto È morto È morto È morto È morto È morto La facciamo Diciassette morti Cazzo Eh, vabbè Tanto È morto Non è soppersa Non è problema Oh, oh, eccoli Cosa sono le torre Infatti Superfle Oh, no, no È buono È buono È buono C'è la gira C'è la gira Sì, sì, infatti Taglio Dai, cazzo Sì, sì, sì Bravo Bravo Guarda che malato Che vuole vincere Per forza Malato Sono scemo Vai, vai È morto È morto È morto Non si fa un cazzo Non so come sono sopravvissuto a questa cosa No, sono un coglione Solo so vivo Sono un coglione vivo Ma che stronzo che se la tenisera per me non usi questo Arrivo Guarda che insiste È morto Eh, sì, sì Bella, bella la copia mi è piaciuta Molto bella, bravo Tranquillo che non lo sapevamo che era la copia Tranquillo È troppo forte Fallo, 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 fallo Vedo dipendere qua Dai, solo Zonia Tristo Eh, l'abbiamo perso Oh oh L'abbiamo un po' perso Sai che l'abbiamo perso? Un peletto Soprattutto lo sciacolo che conviene a fa' 6 minions Ma come cazzo si fa a mettere dei... Si mette a fa' i minions che li impecino Soprattutto lo sciacolo Soprattutto lo sciacolo Mi fottò di minuto Cazzo no Guarda il danno Sei primo in danni Guarda Riven Cosa? Che pietosità 13 mila Ho fatto 22 mila io Oh mia Pietà, addio madonna, fate pietà Vabbè che Caterina ha iniziato affidato a Malzar nella maniera più assoluta